Usindiswa mfundisi lo uthethayo. Ndandimane ndisiza apha enkonzweni. Ndifike ndihlale phaa eBhack ndiphinde ndihambe. Ngalaa nkonzo utata ebesenza ngayo inhlambululo ndabe ndize nomntanam. Ndazixelela ngaphakathi uba kulo nyaka ndizazinikezela. Bendingumama onetshomi nditshatile ethanda usela netshomi. Imane ndibona inyekefu endlini yam sixabane nomyeni wam. Sithe emveni kwalaa nkonzo yenhlambuluko xa ndifika endlini sandizibone. Ke ngoku umnyana wam ebengumntu othanda uvuka ekuseni ahamba yosela akasenzi naloo nto. Ndiyabulisa ecaweni. Uthixo tata mna bendizothenga amanzi apha kudala ngenoba 2 minutes. Nto kandihlala phantsi yaripota ibhenki yam kungena imali. Andiyazi uba isuka phi. Hayi angizwa uthini? Khawuphinda apho. Yaripota tata ibhenki yam xa ndihlala phantsi uba kungena imali. Andiyazi uba isuka phi. Akangena ikholi ke. Awushaya uNkulunkulu kikiza kikiza. Can I prophesy? You are next in line for your testimony. Igama lam ndinguNicholas. Belingumntu okudala efuna ukwenza ilicense ndiyenza ke ndinyobe ndingayipasi kube khona nje into engahambi kakuhle. Kodwa ndithe ndawuhamba apha ndathenga i-prophetic material. Hayi into zam zahamba kakuhle ndayifumana ilicense. Okwesibini ndifuna ubulela ngemali ethe yangena apha kumefowunini apha kuDisemba ngisuka emsebenzini kodwa ayo payday ivele yangena njena ndiyabulela. Igama lam Noxolo Mzukwa. Yeah. Ndisebenze kule company for 11 years ngafumana ipromotion. Ndithe ndoqala apha ecaweni last year ndafumana ipromotion. Month end kaJanuary this year ndaphinde ndafumana enye ipromotion. Kikiza kikiza. Molweni enkonzweni lo ume apha ngubaba lwaMathuthela. Ndiye ndaqashwa apha kuDisemba. Ndiqashwa kwaWoolworths as umuntu osebenzayo uDisemba icontract yami iphela nge-11 kaJanuary. Kodwa ndifumene ummangaliso nge-5 kaJanuary ndiyaphinda ndabizwa. Kwathiwa sikunika permanent position. Nothi kule position ubuyi-aplayele kwenye ebhetha. Nam ndathi hayibo ndingakhange ndiyazi njana experience yale ndawo kwathiwa uzofunda usiya. Ndibulela amandla katata. Ayikho enye into yi-prophetic material.